S holzne Hottegeilche vun Hanns Glückstein. Unser Bob hot schun e Weilche so e holznes Hottegeilche, wo de Unkel hot gekaaft, wo uf klenne Räder laaft. Laaft? Nee, nee, geloffe is, denn zum greeschte Ärgernis is schun seit dem letschte Trapp s eene vun de Rädcher ab. S zwette, des is schepp un krumm. S dritte Rädche geht net rum. Es vierte rankst un kraunzt un kleppert, wann des Geilche rumgaleppert. Un ach sunscht hot's Pferd, des Arme, manchen Fehler zum Erbarme. S Geilche is scheins nimmi jung, denn een Schenkel hot en Sprung. S annere Bää is schun seit Woche bis zum Bauch ruf abgebroche un die Ohre sin entwurzelt, seit's zum Fenschter nausgeborzelt. Zäh hot's kenne mehr im Meilche, seit des arme Hottegeilche kerzlich unner Lewensgfahr in die Wäschbitt gfalle war. Denn die Farb vum klenne Vieh hot verschluckt die Seefebrieh. Sattel, Ledderzeig un Biegel hot schun längscht der lausig Igel ohne Sorge un Gewisse korz un klä kaputt gerisse. Un em Gaul sei hooriges Schwänzel is bloß noch en dinne Bänzel. Korz, mer meent als ganz verwunnert, s Geilche hätt seit zwee Johrhunnert 16 Feldzieg mitgemacht, oder s wär schun halwer gschlacht. Awer unserm kleene Krutze kann des alles gar nix nutze, net fer 1000 Mark un mehr gäb se s Hottegeilche her.